Yua kuai ƀing ană mă bruă ƀing Mexico. Anai kâo kuai mơ̆ng anai, kâo kuai màn hình lah. Kâo kuai mơ̆ng anai. Kâo kuai ih črang anai. Kâo ƀu biă bơngiao, kâo ih kuai bơngiao kơ ñu. Kâo ƀu hmâo glĕ kơ ñu. Anai ih kuai mơ̆ng sang anai mơ̆, ih glĕ kơ ñu, ih kuai hmâo 1 phút, 2 phút ih yơh. Kâo đăng Facebook. Kâo đăng Facebook. Kâo mi. Kâo đăng anai ih kuai tơm dih anăm ai arăng lăng lah. Hàng triệu arăng lăng lah. Hàng nghìn tơm yơh. Anai, contact ñu anai. Contact ñu anai. Ta lĕ thŭk ñu mơ̆ contact ñu. Anai ya, anai pui, anai receptacle, anai mă boh sum ao, anai soh. Djăp ĕ. Kơ yơh mi ĕ. Rep, rep, rep. Kơ giŏp ôh, anai, arăng dŏ krai, ñu tơr ñu. Ñu tơr, kơ giŏp ôh. Tơ giŏp ñu dih ta thâo, gleh ñu ta kơ mŭt. Ñu pă pă lŏ pơmăng, anai, kơ giŏp ôh. Samăng ñu đung pơđam samăng ñu anai, ƀing kĕč ñu anai. Kĕč ñu anai, khăm tăk, ñu kĕč ñu. Tlông ngŏ anai kâo. Lu kyâo anŭn anai, lu kyâo hngô ĕ. Kyâo hngô lu anŭn pơ anai anai. Kyâo pla đôč jing. Kyâo čĭ krăng tơmô ĕ. Kyâo yang ngăn anŭn anai, ñu đĕ mơ̆ pô tơ kyâo anŭn anai. Kyâo anai, wơ̆t ta pla, pơ sang ta anŭn. Ñu tơlơi ƀing tơr dai ta ƀu hiam ta lah, ñu kŭp lĕ kai ñu ƀŏk ƀŏk lĕ. Kơtang ĕ, ñu juă ĕ. Mơ̆ kha, ñu kha lu. Ñu pla arăng hă, kreng dŭm dar ñu ƀu hiam ta anŭn. Tơlơi ñu čiêm ñu miao anŭn. Tơlơi hrup kha kơ, tơlơi kha triu, kha nŭ. Kha nŭ ĕ jing, nŭ. Lu ka ƀu kiăng ƀơi kâo, ka kiăng ƀơi ôh, anai kơ lăk tŏ ngă đôč anai. Pơ Mi anai, hlâo arăng kơ tra sang arăng wê lĕ hlâo mơ̆. Thiết kế phiao ĕ. Wê lĕ miao ta tui anŭn, ñu wê anŭn. Ƀing mơi mă bruă ka mĭn tui hluai anŭn ñu wê mơ̆. Ta ngă mă pơkŏn anŭn ƀu tui ta. Tui hluai ñu wê mơ̆. Ƀiădah arăng dŏng yơh, jing mơ̆ ngă tơ ư, arăng wê. Engineer wê. Ta khŏm kiaŏ tơ ñu mơ̆ lah. Ta hrup, ta ƀu tui ñu. Ta soh lah kơ ñu. Phŏng anai, sang ih ñu ka tơm sang ih, anŭn met kơ lăng phŏng anai. Hă? Sang phŏng ih, sang ih tơmô, ka mơ̆ng ka tơm sang ih ơi. Sang ih hă? Pă ƀuh ih čang mơ̆ng kơ anai. Sang ih pă ƀuh, ka ôh lah, ka tơm lah. Hă? Ka ôh, ñu ka bar ôh. Ñu ka bar ôh. Hă? Ƀơ̆ng prăk lui đač. Ƀơ̆ng prăk đač. Sang ia anai, ka ôh. Sang anai, sang ia anai. Sang ia anai. Ñu ka bar ôh. Amigo. Năng răng than anai, năng răng. Easy money, right? Amigo. Yeah, mơ̆n mĕ ƀơ̆ng prăk anai. Tar mă, tar mă, yeah. Ê, than anai. Ƀu ƀuh mơnuih, ƀu ƀuh mơnuih rơpiat, ƀu ƀuh mơnuih rơpiat hyu đơi ôh, ê. Čar Mi anai. Hă? Ƀu ƀuh mơnuih hyu lu đơi kơ lĕ. Kret đơi, ƀiă đơi. Anai, sang anai anai. Prong tui kơ. Blăk. Anăm ƀiă hàng tỷ đô la anăm ñu đầu tư anai, boh sang anai. Anai yơh, sa năm pô, sang Mi anŭn, mă plei prăk anŭn. Boh sang anai abih plei ta, sĭ lĕ anai, kla, kloh lĕ, sang Mi anai. Biă mơ̆. Bằng nhiêu liên kì anai, ta năm lĕ anai. Bằng tỷ, bằng trăm tỷ, nghìn tỷ. Hlâo kơ djai đôč anai, tăm kơ hmâo, anai. Kơ ih ta, nao kra sang Mi anŭn, kơ ih anŭn. Ƀuh sang Mi đưm đă hlâo dơ̆ng hyu pơtlê. Kra sang Mi anai nao, yŭk. Prăk ih. Yua ih dŏ giăm mă hmăl mơ̆ hă? Ih thâo mă hmăl? Pă Green ñu hă? Hă, hă. Hiư̆m bruă kơ ƀing ñu ngă ñu? Hă, hă. Hă. Hiăp ih ƀu đah dêh ta, kơ̆n ñă. Pel pih hă? Hua ta. Ñu anŭn anai. Wang. Ñu internet ñu iu. Mạng iu, internet ƀu mŭt dêh. Ka ôh, dŏ ngă niu lah, dŏ čih niu. Hmâo plei lĕ ăt leh pơ ih anai. Čơ huă yơh, pơdơi yơh. Hă, hă. 20 phút ƀơi kâo tơsui lĕ. Pơ pơdơi ta hrơi dŭm mông ñu brơi ta pơdơi, 30 phút ñu brơi ta pơdơi, pơdơi huă sai 30 phút. 30. 30, ơ? Khoảng 15, khoảng mông 15 phút. Hă. Tô ih mă bruă anŭn tơpul ih dŭm čô ñu brơi, tô điện anŭn dŭm čô, dŭm mơ̆ mia čô. Mơ̆. Sa čô mơ̆, anŭn dua čô mơ̆. Anŭn hă? Čar Mi anai dŏ čar mơ̆ng rưng kâo lăng, ih lăng mrŏk soh dih, kyâo soh. Hă hă? Hă hă? Hă hă? Hă hă? Čuă rơ̆k ƀu dưi lĕ. Adih lĕ. Ƀuh. Rông rơ̆k, rông kyâo anŭn. Tơdah ñu tŭ ư prăk kah ta dưi prăk. Tơdah ñu tŭ ư ta nao kah ta dưi. Ñu ƀu tŭ ư ta nao ƀu dưi ôh. Nao sat anai ta khŏm iâu phŭn hlâo mơ̆, ta nao sat anai. Mơ̆ iâu ta nao jĕ dah rah jai kơ ta, mơ̆ nua ôh. Anŭn luật anai. Ta ngă luật Jrai anŭn, Yuan anŭn mŭt kơ ta ngă anai. Jai jel. Anai Jrai ta khăp Yuan lu đơi lah, khăp mơnuih lu đơi, pô dih jum, pô dih jum, tơlơi dăp ta jum mơ̆, pơdjai mơnuih ta jum mơ̆, anŭn kơ ƀu djơ̆. Yuan ƀu yơh, ñu mŭt sang ta, ñu hmâo ñu xin phép. Phép ôh, mŭt mơ̆ng pơmăng truh krah, krah truh pơmăng mơ̆n yơh Yuan. Ñu tŭ juă ta, ñu ƀu huĭ ôh ta, yua kơ ta ƀu hmâo pơhiăp ñu. Pô Yuan anŭn ta kĭt mŭt sang ñu. Ơ lah. Kĭt ñu lah, kĭt ta lah. Ta mŭt sang sang ñu, ñu hiăp ta tơm lah. Hiăp ta hiăp ta tơm lah. Yơh, yơh. Anai anŭn arăng rơgơi yơh, ƀu dưi mŭt ôh, sang či hiam tơm ƀu dưi mŭt ôh lah. Ñu brơi mŭt kah, ih mŭt, ñu brơi mŭt, ƀu dưi mŭt ôh lah. Yua ta sang ñu hmâo grĭ, hmâo phao soh. Mă plơi, hmâo phao soh. Anai, ha boh sang anŭn, pluh ƀĕ hmâo, 20 ƀĕ hmâo, 40 ƀĕ hmâo, boh sang anai. Blơi ngă ngui, blơi ngă ngui. Tự do čar ñu. Dah Việt Nam hmâo, dah pơnah gŏp ta lu. Pơ anai hă pơnah mơ̆n lah, anai hmâo klơi pơjơ̆ lah. Anai khăp dra, dra khăp pơnah djai lĕ hmâo mơ̆n. Anai pơjơ̆ pơsao mơ̆ng sang hră pơnah hmâo mơ̆n. Pơnah rah, mă rah, krư̆ rah, sĭ rah, anŭn čar Mi anai, klơi pơjơ̆ anŭn. Ih hmâo phao lĕ. Anŭn, klơi phiăn ñu lĕ. Ih khŏm pioh pơ sang ñu đôč. Hă? Tơ ih djă ba phao tơ ngă anai, ih khŏm hrŏm mơ̆n, khŏm luật mơ̆n. Tơdah ih mă jrah tơ rơ̆ mơ̆n, ñu hrŏm luật mơ̆n. Ñu tŭ ư, ñu brơi ta tui ñu mă yơh. Ñu mă hăm djơ̆ mă ča, mă glan ñu, mă pơ glai, lĕ kơnuk kơna tơ mơ̆n. Lĕ kơnuk kơna, pih păng ană plơi dih anai lua. Anai lua ča, lua čăp ñu. Rơ̆ tai ană, ană mă glan, mă kĕt hmâo, ană mă pơ glai dih. Ană huĭ djơ̆ mơnuih. Đĭ čeo, ană rốt, anŭn, yua, yua. Tơdah ih hmâo lŏn ih pô anŭn, ih ană lŏn ih pô anŭn, tơdah ih hmâo lŏn ih pô anŭn. Ih ñu anŭn, tĕk kơ hluh arăng hôp, ih mơi hôp anai anŭn. Wơr yơh, arăng hôp hă? Hôp lah. Anai. Đam lăm. Ñu hôp lah, kơ klâo lah. Yua anŭn kơ dăng kơ mơi, theng kơ ƀuh. Ôkê, anŭn bơni ih lu hă, nao hă?